chipara tuanzire kwa gacha. Tuiwana ine. Chipara na cheme chande menge tuatwalire. Lakini esibono contractor nero ro yanzete tuaete contractor ya Bobasi engimo. Okolire Masige East, Masige West, Bus Central, Ngoswale, lakini kormate gegana intuntuansete. Aki tinta itu kuona vinto vingi kyarne ese chibichechi. Ninta itu tuisaransense tugambe. Bole bimbuli bonge kenyora. Abana baende school. Naende ntagete mheshimiwa ino mumaetega. Nakia koruko. Sonye. Mumuanjete. Ono monto mia sana. Naende atori ono mulisia. Ntonkelinga nale ndete serikali yetu. Muwanchebe boygo. Mheshimiwa ngoba kwane role. Lero egentuge katawo koranga kinta getendole ngaki abantu bako uchinet. At least every family you are saying they could be receiving 3. Yes. 3 nets. Ekero kwanyolire net. Inchibano eni strategy tobekeye mu mugondo. Ekiagera eneti enebwate eliogo ligotanga chumbu litanyale kuliegwa. Gokobeka embrake gotwa eliogo lire ligosoese chinyeni na kikanse icholirete. Eneti onye yagotire ego sambwa. Tobasoko nyibeka mugondo. Tuiwana ine. Manganande ni nchemba kwa ratinda itu kwa na kendege kong. Mwa robo sensi kete bwa kolekana mate ga bograna. Morororo. No mole. Aiga. Tiga